Caibidil a cúig. An teachtain ina dhéag sin cheannaigh dadó an páipéir. Foinse tá an nullig búilte ling. Bhí grianghraif de féin agus de léamh ann ceart go leor. Bhí agus an bhirt acu ar a dón ar an oighear. Déireann sé, níl aon tón tiin mar de hón tiin féin. An deire.